Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg cov hlub mog teb tshua txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no peb kuj rov qab tau los mus sib ntsib nyob rau hnub tim 30 lub 7 hli ntuj 2021. Hnub no kuv Tsim Xyooj kuj npaj tau xov xwm tshiab li ntawm peb plaub tsab yuav npaj coj los mus nthuav tawm thiab tham rau peb cov ua niam ua txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus rov qab tau mloog. Nyob rau thawj tsab xov xwm kuv yuav coj los mus tham thiab piav rau peb sawv daws tau paub ntawm no. Kuv yuav coj peb los mus tham thiab paub txog xov xwm rau ntawm peb Hmoob ib tug ntxhais tshaj lij uas yog muaj lub npe hais tias Xus Nas Lis nyob rau ntawm lub lav Minnesota sab teb chaws Amelikas. Kuv tham me me li no xwb, tej zaum txhua leej txhua tus yeej paub nws tus kheej zoo lawm, vim rau qhov hais tias tam sim no nws lub koob lub npe kuj yog hais tias nrov kawg nkaus nyob rau saum tshooj huab cua lossis thoob lub qab ntuj khwb ntawm no. Nws tus kheej kuj yog ib tug ntxhais muaj tsab peev xwm tshaj lij kawg nkaus. Nws kuj yog ib tug uas tau tuaj mus sib tw nyob rau teb chaws Yias Pum uas yog tuaj mus sib tw cov kis las Gymnastic Olympic. Nyob rau kev sib tw zaum no tus ntxhais Xus Nas Lis ntawm no, nws tus kheej kuj yog hais tias muaj yeej rau txoj kev sib tw ntawm no thiab. Xov xwm kuj tau tham hais tias nws tus kheej kuj yog ib tug uas ua tau zoo kawg nkaus li, yog li no thaum kawg nws kuj muaj yeej, nws kuj tau los mus txais ib lub liam kub li qhov peb sawv daws tau pom cov duab kuv tso ntawm ib sab ntawm no, thiab kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus ua rau lwm haiv neeg pom tau hais tias peb Hmoob kuj ua tau ib yam li luag lwm haiv neeg thiab. Nyob rau txhua niaj txhua zaus mas peb tsuas pom hais tias lwm haiv neeg thiaj ua tau xwb, tab sis zaum no pom kiag hais tias peb Hmoob yeej yog ib co neeg uas muaj peev xwm thiab tshaj lij kawg nkaus li. Nyob li ntawm tus ntxhais Xus Nas Lis ntawm no los kuj yog ib tug uas ua tau zoo kawg nkaus li thiab. Nyob rau zaum no nws tus kheej thiaj li tau muaj yeej nyob rau teb chaws Yias Pum ntawm Tokyo lawm thiab kuj nrog rau nws tus kheej zoo siab thiab nrog rau nws tsev neeg zoo siab kawg nkaus li. Tsuas thov txhawb nqa kom nws tus kheej tsuas muaj yeej ntau ntau zaus txuas ntxiv rau li yav tom ntej thiab yuav tsim lub koob lub npe rau peb tsob Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb ntawm no. Ces qhov no kuj tsuas muab piav thiab tham me ntsis rau peb sawv daws tau paub li no thiab xwb. Li cas cia mus rau tom ntej no seb ho muaj kev sib tw li cas mus rau li cas ntxiv mam li rov qab los tham thiab piav rau peb sawv daws tau paub txog rau tus ntxhais Xus Nas Lis ntawm no. Ces los mus rau zaj txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav coj peb los tham thiab paub txog xov xwm nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawm lub xeev Huas Phas pom tau hais tias lub ntuj kuj tau los nag loj kawg nkaus, ua rau dej kuj yog hais tias loj hlob los mus nyab rau niam txiv pej xeem tej zej zog. Ua rau niam txiv pej xeem tej zej zog kuj pom tau hais tias ntau lub zos raug dej los mus nyab loj kawg nkaus li. Zaj ntawd xov xwm kuj tau hais tawm nyob rau hnub tim 30 lub 7 hli ntuj 2021 uas yog hnub no yav sawv ntxov. Xov xwm tau tham tseg hauv qab ntawm no hais tias nyob rau hmo vas thib 29 lub 7 hli ntuj 2021 nyob rau nag hmo, pom tau hais tias lub ntuj kuj tau los nag yam loj kawg nkaus thiab los nag ntau xuab moos kawg nkaus li. Yog li ntawd, dej kuj tau loj hlob los mus nyab rau niam txiv pej xeem tej zej zog los mus txog hnub tim 30 lub 7 hli ntuj 2021 uas yog hnub no los ntuj kuj tseem los nag kawg nkaus li thiab. Li cov video peb sawv daws tau pom ntawm ib sab ntawm no yeej pom tau hais tias dej yeej los mus nyab loj kawg nkaus li lawm. Tshaj ntawd xov xwm tseem tau tham los ntawm tsoom nom tswv nyob rau ntawm xeev Huas Phas kuj tau los mus hais thiab tham hauv qab ntawm no ntxiv hais tias nyob rau thaum dej tau los mus nyab loj loj zoo li no nyob rau ntawm xeev Huas Phas lawv kuj tau tuaj mus saib thiab pab tej pej xeem. Yog li no tsoom nom tswv kuj tau nqua hu rau cov koom phas lossis cov tub rog 585 tuaj mus pab niam txiv pej xeem lawv tshem lawv tej khoom thiab lawv tej tsiaj mus nyob rau lwm cheeb tsam kom dej los mus nyab tsis txog. Nyob rau ntawm cov zos uas raug dej los mus nyab loj loj zaum no ntawd, ib ntawm no kuj yog lub zos Xam Phas Thoo, thiab mus rau lub zos Moos Hiab, lub zos Thaj Hiab, lub zos Nas Thuas, lub zos Nas Vias, mus rau lub zos Thees Lib, thiab lwm lwm lub zos. Tus dej uas tau los mus nyab zaum no kuj yog tus dej Nab Khas, kuj tau los mus nyab loj kawg nkaus rau ntawm Moos Hiab xeev Huas Phas, ua rau niam txiv pej xeem tej vaj tse mas yeej yog hais tias raug dej los mus nyab ntau lub kawg nkaus li qhov peb sawv daws tau pom ntawm ib sab ntawm no. Qhov teeb meem ntawm no tam sim no kiag, xov xwm kuj tseem tau tham ntxiv hais tias tseem nyob rau ntawm kev soj ntsuam xwb, hais txog kev puas tsuaj zaum no tseem tsis tau muab coj los mus xab lus hais tias cov tsev uas raug kev xiam hais ntau tshaj plaws muaj pes tsawg lub. Nyob li ntawm tej pej xeem ne, ho puas muaj tus raug mob li cas mus rau li cas kuj tseem tsis tau muaj xov xwm tau tham. Ces qhov no kuj tsuas muab tham rau peb sawv daws tau paub li no thiab xwb, ces mus rau tom ntej no seb tsoom nom tswv tuaj mus soj ntsuam tag seb lawv los mus hais li cas mam li rov qab los mus tham thiab piav rau peb sawv daws tau paub txuas ntxiv rau li yav tom ntej. Li cas los peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau sab xeev Huas Phas txhua leej txhua tus yuav tsum muaj txoj kev xyuam xim thiab ceev faj kawg nkaus rau tej ntuj nag zoo li no. Los mus rau tsab txuas ntxiv hauv qab ntawm no kuv yuav coj peb los mus tham thiab paub txog xov xwm kab mob sib kis hauv teb chaws Los Tsuas. Xov xwm tau tham hais tias nyob rau hnub tim 30 no kuj tau muaj ib tug los mus tag sim neej txoj sia lawm thiab. Tus ntawm no kuj yog ib tug txiv neej muaj hnub nyoog li ntawm 38 xyoos nyob rau ntawm lub xeev Cas Npas Xav. Pom tau hais tias tus no ces yog tus tau tag sim neej txoj sia tus thib xya nyob rau teb chaws Los Tsuas lawm. Xov xwm tau tham ntxiv hais tias tus txiv neej uas tau los mus tag sim neej txoj sia rau ntawm tus kab mob sib kis COVID-19 uas yog tus thib xya hauv teb chaws Los Tsuas ntawm no, nws tus kheej yog cov neeg mus ua hauj lwm nyob rau teb chaws Thaib, ces kuj tau rov qab los mus rau ntawm xeev Cas Npas Xav uas yog nyob rau ntawm lub zos Vwm Xom, Mws Khooj. Nws tus kheej kuj tau los mus hla ntawm lub daj Vas Taus hnub tim 23 lub 7 hli ntuj 2021. Hnub tim 24 lub 7 hli ntuj 2021 nws tus kheej kuj tau los mus so nyob rau ntawm lub tsev kho mob Phaj Xa Nas. Hnub tim 25 lub 7 hli ntuj 2021 nws tus kheej kuj tau los mus soj ntsuam pom tau hais tias muaj tus kab mob sib kis COVID-19 hauv lub nrog cev. Nws tus a kas yog ua pa nyuaj thiab sab sab, thiab nws tus kheej kuj yog hais tias ua npaws lossis kub taub hau ntawd. Nws tus kheej los kuj yog ib tug neeg rog thiab nws tus kheej kuj yog ib tug neeg mob npaum vas nrog rau mob raum. Nws tus kheej kuj tau los mus tag sim neej txoj sia nyob rau yav sawv ntxov hnub tim 30 lub 7 hli ntuj 2021 uas yog hnub no lawm. Tom qab ntawd kuj tau muaj cov kws kho mob nrog rau cov kub phais kuj tau coj nws tus kheej coj los mus hlawv li cov uas tau tag sim neej txoj sia yav dhau los ntawd thiab. Ces qhov no kuj yog tus los mus tag sim neej txoj sia tus thib xya nyob rau teb chaws Los Tsuas, pom tau hais tias tam sim no kab mob yeej txaus ntshai kawg nkaus li lawm ib tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Yog li no peb txhua leej txhua tus tsis txhob plhom moj rau tus kab mob ntawm no, tus kab mob ntawm no yog ib tug kab mob uas tsiv thiab nyaum kawg nkaus li. Txuas ntxiv hauv qab ntawm no yuav los mus tham txog kab mob sib kis hais tias hnub tim 29 hnub tim 30 ne kab mob ho kis li cas mus rau li cas thiab. Hnub tim 29 nag hmo ntawd kab mob sib kis tshiab hauv teb chaws Los Tsuas muaj coob txog li ntawm 241 leeg. Nyob rau ntawm Nab Khos Luam Vias Cas yog 12 leeg, lub xeev Xas Nyab Npus Lis yog ib leeg, lub xeev Khas Muas yog peb leeg, lub xeev Xas Vas Nas Khej yog 143 leeg, lub xeev Xas Las Vas yog 34 leeg, lub xeev Cas Pas Xav yog 48 leeg thiab. Pom tau hais tias tam sim no teb chaws Los Tsuas yeej kis mob coob kawg nkaus nyob rau ntawm txhua txhua hnub lawm. Nyob rau hnub tim 29 nag hmo ntawd xam tag nrho cov neeg kis kab mob thoob plaws teb chaws Los Tsuas coob txog li ntawm 5675 leeg. Los mus rau hnub tim 30 uas yog hnub no kab mob sib kis tshiab hauv teb chaws Los Tsuas coob txog li ntawm 244 leeg. Nyob rau ntawm Nab Khos Luam Vias Cas yog 31 leeg, lub xeev Khas Muas yog 10 leeg, lub xeev Xas Vas Nas Khej coob txog li ntawm 119 leeg, lub xeev Xas Las Vas yog 46 leeg, lub xeev Cas Pas Xav coob txog li ntawm 38 leeg thiab. Xam tag nrho cov kis kab mob los mus txog rau hnub tim 30 lub 7 hli ntuj 2021 no coob txog li ntawm 5919 leeg lawm. Nyob li ntawm cov uas tau tag sim neej txoj sia mus ntawd yog xya leej lawm, tab sis tus lej uas nej sawv daws tau pom ntawm no tseem yog lej rau xwb vim rau qhov hais tias lawv tsis tau muab update. Ces qhov no kuj yog xov xwm kab mob sib kis nyob rau teb chaws Los Tsuas. Kuj pom tau hais tias tam sim no mas kab mob nyob rau teb chaws Los Tsuas suav hnub suav hmo txaus ntshai tshaj qhov qub tuaj ntxiv lawm xwb. Yog li no peb cov ua niam ua txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus tsis hais nyob rau qhov twg, peb yuav tsum tau muaj txoj kev xyuam xim thiab ceev faj kawg nkaus rau tus kab mob sib kis COVID-19 ntawm no. Los mus rau ib tsab txuas ntxiv hauv qab ntawm no, kuv yuav coj peb los mus tham thiab paub txog kab mob sib kis txaus ntshai kawg nkaus nyob rau lub teb chaws Thaib. Nyob rau teb chaws Thaib pom tau hais tias tam sim no muaj neeg tau tag sim neej txoj sia nyob rau ntawm txhua txhua hnub ntawd kuj pom tau hais tias coob kawg nkaus li. Ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws li kuv twb tau muab tham xov xwm nyob rau li ib ob hnub dhau los mus no hais tias nyob rau ntawm Koom Thej Mab Has Nab Khos muaj neeg tuag pawg pes lug raws tej kev ua rau tej tib neeg mas kuj yog hais tias tau ceeb tau ntshai yam loj kawg nkaus li. Los mus txog rau tam sim no Thaib teb cov neeg uas kis kab mob xam tag nrho coob txog ntawm 561,030 leej lawm. Nyob rau nag hmo tib hnub hauv teb chaws Thaib kuaj tau cov neeg kis kab mob tshiab ntxiv coob txog li ntawm 17,669 leeg lawm. Thaib cov tib neeg uas tau tag sim neej txoj sia tag nrho mus lawm coob txog li ntawm 4,562 leeg. Nag hmo ib hnub hauv teb chaws Thaib rov qab muaj cov tib neeg uas tau tag sim neej txoj sia ntxiv coob txog li ntawm 165 leeg lawm. Kuj pom tau hais tias lub teb chaws Thaib tam sim no poob rau txoj kev kub ntxhov kawg nkaus li lawm. Txawm li cas los peb kwv tij Hmoob nyob rau qhov twg los yuav tsum muaj txoj kev xyuam xim thiab tiv thaiv nyiam tus kheej kom zoo kawg nkaus lub sij hawm no. Ua li tus nom tswv Thaib tau hais tawm nyob rau xov xwm hais tias tam sim no mas nyiaj txiag twb tsis tseem ceeb npaum li yus txoj sia lawm. Yus yuav tsum tau huas yus txoj sia ua ntej tso mam li mus huas nyiaj txiag. Yog hais tias yus tsis mloog lus pheej ua dog ua dig mus qhov ub qhov no ces thaum yus kis tau tus kab mob sib kis COVID-19, koj txawm yuav muaj nyiaj ntau npaum li cas los koj cov nyiaj yeej yuav los mus kho tsis tau koj thiab yeej yuav los mus pab tsis tau koj. Qhov no kuj yog tus nom tswv Thaib tau los mus hais tawm, vim nws xav kom txhua leej txhua tus yuav tsum tau mloog lus thiab yuav tsum tau ceev nyob rau hauv vaj hauv tsev tsis txhob tawm mus ub mus no. Qhov no kuj yog nws tau los mus tshaj tawm nyob rau saum xov xwm. Ces xov xwm nyob rau hnub tim 30 lub 7 hli 2021 no kuv tus kheej kuj tsuas muab coj los mus tshaj tawm thiab nthuav qhia rau peb sawv daws tau paub li no thiab xwb. Cia mus rau lwm lub sij hawm seb xov xwm ho tshaj tawm mus li cas, kuv tus kheej mam li rov qab los mus tshawb nrhiav thiab mam li rov qab los mus ntsib rau niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus dua ib zaug ntxiv.